Mohon perhatian kepada Bapak Kapolda Aceh yang baik hati untuk Bapak nelayan miskin ini yang merasa tidak ada keadilan karena anaknya sudah jadi tersangka. Jadi, kepada ureuëng tuha gampông, gampông ureuëng tuha nyoe, mohon bak Aceh nyoe na kanun. Bék seumbarang-seumbarang tapeuleueh bak kepolisian, sibok kepolisian. Jadi, neutulông sigoe teuk untuk ureuëng gampông nyoe perhatian kepada bapak nyoe yang bisa jadi kadang-kadang ureuëng kaya, ureuëng kaya jeuet geumeu'en péng bak peungadilan. Jadi, tanyoe harus bertanggung jawab cit gampông. Bék seumbarang neupeuleueh bak polisi. Nyoe masalah-masalah hana seubeurapa lah. Memang aib. Ci tatinjau, apakah si pelaku ini sudah berulang kali? Ha, tapeusadarkanlah. Jadi, kepada yang melaporkan, sadarlah. Memaafkan itu lebih baik. Karena apabila tapeumaáh, Allah nyang peumeuáh tanyoe, geupeuampôn dosa-dosa tanyoe. Tanyoe hana sempurna. Tanyoe peureulée syurga. Hana peureulée nan di donya nyoe. Meunan nasihat daripada lôn. Semoga masalah-masalah kecil terselesaikan di gampông, bék sibok kepolisian. Meunan cit kepada bapak polisi. Bék, bék, bék meunyoe jeuet kheun ngon gara-gara péng, ha, tapeumeunang nyang kaya. Meunan lah nasihat ri lôn, semoga nyoe nyang lôn peugah hana sogok menyogok. Ya, lôn tulus ri hati untuk ureuëng-ureuëng gasien, semoga beuna keadilan. Mohon perhatian Pak Kapolda atau Kapolres, meunan lah kira-kira. Sayang kadang-kadang ureuëng chik nyang geumeunangis. Walaupun kadang-kadang na salah, memaafkan lebih baik. Allah yang akan peumeuáh tanyoe. Meunan nasihat ri lôn, lôn pih kon manusia sempurna.